Kan kalau punya pohon rambutan mah, kalau musimnya kan kita ngunduh rambutan. Tetangga mah kasih tuh pentingnya. Apa lu? Apa lu? Apa sih malu? Ngari-ngari growetan deh ya. Ah, Ono mau nyayur? Ada payanya? Eh, dah. Don orang lagi setrekelan dari kebun rambutan cuma ambil paya. Naikin gitu ya katu. Naikin dulu atuh bentaran. Ah, punya bini orang sampai engang sekalian ah. Buset deh. Di bang di sore lu pakai ngedumel. Udah buruan. Iya malu, buset dah. Don orang lagi. Buset. Aduh malu, kan malu. Kan malu. Eh, dah. Kalau punya bini, kalau naukan buat orang lagi pengen makan rambutan, ngambil paya. Kalau juga gatok nih. Ah. Coba mana pun, paya ini ada di pohon pisang mulu. Ini ngari-ngari nyusahin banget. Set itu tuh mertinggi banget pun payanya. Dan gua tangga gua. Set ngari-ngari gua disuruh naikin paya. Iya ini gua mertinggi banget. Set deh, aduh naik dulu. Buset deh pakai merosot. Emang punya bini satu ge ribet banget sih kalau sayur asem ditaruhin paya. Eh, gua rambut apa ya? Dikit lagi. Bener gua naik paya gitu jatuh. Pinggang gua copot. Aduh. Emang bangetan banget tuh punya bini teh. Ngari-ngari gua disuruh jagain burung. Kan burung mah bisa kabur apaanan. Tapi ada ono no. Kekinciran yang kelotek-kelotekan bae. Gua ono blegegan. Wah, elah. Emang kebangetan bini gua mah. Daripada begini mending gua ke rumah Padang. Tahuan gua numpang-numpang ngopi atau merokok di sono ah. Wah, emang bener padahal. Elah rumput pada nyangkut lagi. Duh, banyak banget. Anu ini laron. Lah, ada burung mas sana mah kayak Padang ono ya. Tapi ngapain dia ono nangkut bae di pohonan paya? Bener. Wah. Stres apa gara-gara diomelin bebininya? Bener udang. Ini cuma gara-gara paya pinggang gua otek. Naik lagi dah. Gua dikerjain pun paya gua tengah-ngari. Naik dulu. Lu ngapain sih, Dang? Nangkut bae di pohon paya? Orang ngeliat lu gua lagi naikin paya. Ribut bae lu datang-datang lu ah. Gua bantuin deh. Lu mau bener-bener, Dang. Emang pohon paya segitu. Udah nangkot lu di pohon paya. Bang apa sih emang? Lah rambut nih, Dang. Pohon paya segini mau ngapain udah nangkot lu? Ya, gua mau disuruh naik ke bini gua. Lah gua mau gua taikin pun paya. Buset, lu bener-bener lah tinggal gitu lu tuh sama pentil paya. Iya, iya.